Dites-moi, ô mon amour, une tendresse, une parole, un mot. Pas de magie ni de sorcellerie, pas de baguette ni de coq crevé au carrefour, mais la pleine même du bonheur. Et vole ma petite cigale sans queue ni plume, sans antenne et sans strie. Émotion du mur sous le pinceau rapide, l'homme remanié par ses rêves, halluciné, roué par la faim et le quotidien, l'homme déshabillé rendu à son poids gluant sous le froncement du délire, marchant de saison en saison, de village en village, l'homme transpirait. Si j'ai une fille, je ne l'appellerai pas Alabama. Je ne donnerai pas ce nom au cerisier qui vient de naître près de ma maison, ni au grand bateau que je lance parfois sur les eaux intérieures de ma tendresse. Alabama. Je ne nommerai pas ainsi la joie qui, dans les yeux parisiens de Suzanne, cherchait à toujours mordre ma joie. Alabama. Je n'écrirai pas ce mot sur l'oreiller d'un enfant malade, ni sur l'horizon d'un prisonnier innocent, ni sur les hauts murs de ma tristesse. Alabama, ce n'est pas un nom pour la première école de ton village natal, ce n'est pas un nom pour un pont, un train, une boulangerie. Jadis, je pouvais imaginer le mot Alabama écrit sur le front d'une grande danseuse ou sur la porte d'un fabricant de poupées. Maintenant, nul au monde ne peut l'écrire sur les vitres de la santé ou de l'espoir. Alabama, c'est le nom que je lis sur les chaînes de mes frères noirs. C'est le nom que je lis sur leurs lampes brisées. Et si ma main droite s'appelait Alabama, je devrais cette nuit même la couper pour pouvoir écrire encore des poèmes à la gloire des hommes. Tu n'avais pas 16 ans. Toi qui disais venir du Danakil et que des blancs pervers gavaient d'années de whisky en ce dancing fumeux de Casablanca. Le soir coulait du sang par la fenêtre étroite jusqu'au burnon d'espaillis affalé contre le bar et dessinait là-bas au-dessus du désert proche des piques visions de choc et de poursuite, de revers et de gloire. Un soir sanglant qui n'était qu'une minute de l'éternel soir sanglant de l'Afrique, et si triste que ta danse s'en imprégna et me fit mal au cœur, comme ta chanson, comme ton regard plongé dans mon regard et mêlé à mon âme. Tes yeux étaient pleins de pays, de tant de pays qu'en regardant je voyais ressurgir à leur fauve lumière les faubourgs noirs de Londres, les bordels de Tripoli, Montmartre, Harlem, tous les faux paradis où les nègres chantent et dansent pour les autres,
l'appel proche de ton danakil mutilé, l'appel des mains noires fraternelles apportait à ta danse d'amour une pureté de premier jour et labourait ton cœur de grands accents familiers. Tes frêles bras élevés dans la fumée voulaient étreindre des siècles d'orgueil et des kilomètres de paysage, tandis que tes pas sur la mosaïque cirée cherchaient les aspérités et les détours des routes de ton enfance. La fenêtre donnait sur l'est inapaisé. 100 fois, ton cœur y passa. 100 fois, la rose rouge brandie au bout de tes doigts fins orna le mirage des portes de ton village. Ta souffrance et ta nostalgie étaient connues de tous les débauchés. Les marins en manœuvre, les soldats en congé, les touristes désœuvrés qui ont broyé ta poitrine brune de tous leurs vastes ennuis de voyageurs, les missionnaires et la foule lâche ont parfois essayé de te consoler. Mais toi seule sais, petite fille du Danakil, perdue au dancing fumeux de Casablanca, que ton cœur se rouvrira au bonheur lorsqu'aux aurores nouvelles baignant le désert natal, tu retourneras danser pour tes héros morts, pour tes héros vivants, pour tes héros à naître. Chacun de tes pas, tes gestes, tes regards, ta chanson, diront au soleil que ta terre t'appartient. Lente, gloire lente, femme lente. Lente, tu es lente à l'heure somptueuse du corps. Tu es le temps qui console, tu es le sablier de la douceur. Ton corps mesure en moi la force des marées. Ton corps indique le temps infini. Encore un instant de bonheur, encore l'oubli. Encore une victoire glorieuse sur la mort. Encore toi, encore ta haute vague, encore ta jeunesse qui brûle, encore ta gloire, encore ton délire. Lente, gloire lente, femme lente. Tes cheveux, tes cuisses, tes os, ton enfance, tes poupées, ta joie pénètre jusque dans mes os. Lente, gloire lente. Femme lente, tes caresses me suivront jusque dans la poussière.